Mga baki. Baut kedua ay. Asa ka manatog. Decision game. Midawg sa gimuan ang team lang Rimon. Mibaws ang team ni Diso sa game to. Okay, iguali 0 pa. Side out, side out. Oh, shout out sa Karkar Finest artist nga si Makoy. Yam-yamin. Gabundada yam-yamin. Lah! Shout out Idol Makoy ha. Out pa. Binurakay na sakto na yun, no? Wala. Iguali 0 lang yapon. Side out, side out. Grabe atong crowd. Karong gabion na din Espitalo. Di mahulgan. Grabe. Perting baga ah. Lah, kuha pa. Abdi ka pang. Wait, 1-0 na, 1-0. Kung makita mo yun na lang. 1-0 ha, kini serbisyo, Jason. Anak lang kapay dala. Okay, mag-green sila. Nagkuhan, kamay lang. Dos na, dos. 2-0. Serbisyo, Jason. Para 3. Desisyon ya. Ay, pos ni Diso. 3-0 na, 3-0. 3-0 na, serbisyo. Diso, let it fly. Jack. Ay, dara sila. One ni sila tanan. Inside. Ninduta ni Kuruma ay baut kayo 50-50 yun. 50-50 match up. Servisyo Diso. Jack firing. Diso. Kilid kuha pa Ruiz. La. Bang! Ay! Di madawat. Di madawat tiraha. Dito mayo nung Ala! Wala na, naunha na. I-score na to dia. 3-0 na. Iso. Cinco. 5-0. Jeffrey again, pouring in. Wild shot, out ball. 6-0 sa ato ang decision. O ang lamian nga chicharon na marisila to ni chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap, papalitan ninyo sa newly open branch des Kansuhong, Talisay City. O gumanin ninyo palit og chicharon, kaon mo diya sa kanana ni Maria. Allah, nagpabaha na. Ang counter sa diri. Ang batang ligon. Iyay kanag. Ay, giumpukan. Diatsa ni Ruiz lang. Sibilian. Igo. Pagan Sibilian. Naghana ng napaga na ni. Servisyo. Jack. Diso. Dungri mo nakapurma. Grabe mga bulay. Nakayo mga bula. Awe. Nakaunong ya. Dos. Pila na? Pila? Uno size. Dos size pa ang atong score. Uno size. Uno lagi itong score sa scorer. Natong na scorer. Namusil na sa do. Igay, tapok tayo skanding. Dos ball. Dos pa. Dos size ang atong score. Uha. Ruiz, ay! Bang! My goodness! Allah, nigukod.
ang team nila ni Jack Diso o ni Jeffrey overhead, answer by Raymond. Ruiz, nakabunal. Ruiz again. Uhi pa mo diha. Kita good eh. Okay, Milalis na, number 1 Lalis ah. Wala ko kung ano ba nila. Kita kay daan pagsugod. Out. Out kayo. Ilang. May kampi, boss. May kampi. Servisyo, Raymond. Boyok dong. Okay. Plasi. Gipanuhot ng kontra. Bang! Sagang. Diso. Bak. Ala, yay, short. Short. Di mahadawat sa highlights. Yay! Ruiz, bundak. Kokot Amaral. Shout out sa atong promoter diri nga si Elgin Pordalisa o atong organizer si Boss Brian o si Sir Alan organizer o sa atong mga sponsor. Matsalam kayo. Atong mga chapel official. Labi na gyud sa atong pinalanggang kapitan diri nga si Miraluna Mantusa. Manlusa. Shout out sa ni Boss Randy Mitanti. Yeah. Ni Boss Randy Mitanti, shout out. Grabe yung bulay. Paigking man sa ta. Urak na saan? Lah. Linong sanay na. Ay, short ang depinsang Diso. Sapid. Servisyo. Lah, the Drunken Master. Counter Diso, lauma ligwat. Tapang yun, bang. Marag na Tutski. Wala. Tagay pa. Tuwara. Ay, short. Nagila pamundak. I-score 8-4 o 5-8. Ay, kini ay. Loh, buang Ruiz nakadipinsa oh. Bang, kadlit ay si Drunken Master. Bang, asusan. Idutas mulay. Score kulot. Ang bola murag mabuang oy. Tuntun pa mo. Jack. Diso, tuara. Maldituhan ng bata. Lah. Baosan. Bang. Dara. Matira matibay. Lah kaniha dong limon. Lah may gaya dong wamsu dong. Wasan tatato. Gipulsa na daw, gabihin na daw. Servisyo Ruiz. Inside. Ay taong payag. Awan pas kamanan dol. Iskor dol. Iskor. Nah. Loibi 5. Rak mo na yun. Drunken Master oh. Lah. Side out pa. Pantay ito dong. Pantay ito dong. Pantay ito dong. Asik reklamo kayo. Wala pura. 5-9 ah. Servisyo Diso. Ni wow ko eh. Lah. Bang! Awe. Size 9. 3 puntos ang kalamangan. Ini para City. Servisyo Diso. Fuck! Ay! Inside na sad.
O kabangkas pa diri sa overhead. City 9, City 9. Lah, kadiha, bunal. Kuha. Bang! Suara. Bang! Full throttle na. Tuara. Linong sanay na. Ay, sagang. La, kalitan sila ito eh. Nice play. Sos, brilliant play. Coming from Jason. Bulhoon, the pride of... Jason, the pride of Bulhoon. Servisyo para Jis. Grabe, ay, kadlit. Ay! Aray ko. Yakit. Kayakit atong tiraha. Uy, yakit kayo. Lak, iyay, dong rimon. Hala, galabok. Touching. Igong kamot dong rimon. 9-8. 9-8, ligas na sad. Shout out ha ni Boss Brian Dunay Risayago. Hala, kaniha. Igualis 9 na, igualis 9. Igualis 9 na. Lah. Bang! Lah, kaniha. Ilumsa naman ni Jeffrey. Gis 9, milabaw na dito kung sa kapuntos. Madapa kanig ampo. Tuang kadlet ke. Why hinay. Yay. Payat si The Black Mamba. Yan. Ito, masusubukan ang tibay ng loob. Laban. Ayay, Jason. Kipiangan. Daog na. Congrats Diso, Jack og ni Jeffrey. Silang midawog sa atong money game dire sa decision game.